Hadirin sekalian, acara yang berlangsung pada hari ini telah menerapkan protokol kesehatan yang ketat, di antaranya telah mengikuti rangkaian tes antigen dengan hasil negatif dan menerapkan protokol kesehatan yang sesuai dengan prosedur. Dan acara pada hari ini dimulai. Om Swastiastu. Selamat datang kami ucapkan di Gedung Ksirarnawa, Taman Budaya Provinsi Bali, dalam serangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-43 tahun 2021 yang mengambil tema Purna Jiwa Prananing Wana Kerti, Jiwa Paripurna Nafas Pohon Kehidupan, yang bermakna memuliakan pohon atau hutan sebagai sumber kehidupan untuk membangun simfoni, harmoni, kesejahteraan hidup dengan jiwa yang maha sempurna. Dan acara pada hari ini juga disiarkan melalui saluran 106,4 MHz Pro 4 Budaya RRI Denpasar, TVRI Bali, dan melalui kanal YouTube Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Hadirin para pencinta seni yang berbahagia, pada sore hari ini bersama-sama akan kita saksikan Rekesedana Pagelaran Sendratari Brahmana Keling, persembahan Universitas Hindu Negeri I Gusti Bagus Sugriwa, Denpasar. Dan terlebih dahulu akan kami panggilkan para penabuh, pengiring yang akan mengiringi penampilan pada hari ini. Disilakan. Pada zaman dahulu, di suatu daerah yang bernama Keling, ada seorang pendeta yang sangat termasyhur karena pandangannya tentang kebenaran yang utama, yang memiliki ilmu kelepasan jiwa. Ia disebut sebagai Brahmana Keling karena beliau berasal dari sebuah daerah yang bernama Keling di Jawa Timur. Brahmana Keling adalah putra dari Dang Hyang Kayu Manis. Suatu hari, sang ayah bercerita tentang di Nusa Bali kepada Brahmana Keling yang mana saat itu di Bali bertakhta seorang raja bernama Dalem Waturenggong dan didampingi oleh Dang Hyang Nirartha sebagai penasihat di bidang keagamaan dan akan melaksanakan upacara Eka Dasa Rudra di Pura Besakih. Setelah mendengarkan cerita ayahnya, Brahmana Keling melakukan perjalanan ke Pulau Bali. Namun, kedatangan beliau menyebabkan terjadi konflik kesalahpahaman dengan Sang Raja Dalem Waturenggong. Berkat kemuliaan hati Sang Brahmana, akhirnya konflik tersebut dapat diatasi dan dengan bantuan beliau juga, upacara Eka Dasa Rudra dan Nangluk Merana berlangsung dengan baik dan lancar. Senantiasa tercipta keharmonisan antara manusia dengan Tuhan, antara manusia dengan manusia, dan manusia dengan lingkungannya. Mulai saat itu, Brahmana Keling abiseka Dalem Sidakarya. Penanggung jawab, Rektor Universitas Hindu Negeri I Gusti Bagus Sugriwa Denpasar, I Gusti Ngurah Sudiana. Penasehat, Ida Bagus Candrawan, Dewa Ketut Wisnawa. Penata tari, I Wayan Juana Adi Saputra dan Ni Putu Yuna Sri Rejeki. Penata iringan, I Wayan Darya dan Praptika Kamalia Jaya. Hadirin sekalian, mari kita sambut persembahan Rekesedana Pagelaran Sendratari Brahmana Keling. Selamat menyaksikan. Wastunama sida. Swastia paripurna natan kacawokan dening pangileh-ileh. Ri padanira Betara. Apan yata wani angodaraken kahananing kandang carita. Sang wus lepas wus amor marikanang acinti. Mijil. Sang Hyang Kawiswara Murti atetansah mungel punang kawi tatwa carita. Caritana ri pira pinten gati kunang ikang lawas. Marwanten ing Jawa Dwipa. Anu yata Brahmana sakti sidi ngucap luir manik astagina maka wakianira. Oh, puspata sira Brahmana keling. Apan sira Empu Barada angadakaken pusira Empu Bahula. Empu Bahula angadakaken pusira Empu Candra, Empu Candra angadakaken pusira Dang Hyang Kayu Manis, Dang Hyang Kayu Manis angadakaken pusira Brahmana keling. Riwus pusira kirti asa marikanang Madura Pura, antian parapta pusira marikanang Muncar. Lumikat gatini kanang Bali Dwipa. Umenget lawan bisaman pusira Dang Hyang Kayu Manis. Lamakana sida atemu lawan kadang sanak ida dalem Watu Renggong. Samakani. Antian kawinur sita mangke sira Sang Brahmana Keling. Biparaya jumujuging aneng gel-gel pura. Mawas awas. Lawan gatini kanang kaluihan Bali Dwipa. Antian kabinawa kunang prabawan pusira Brahmana Keling. Yata luir Brahmana Buddha. Yata sidi ngucap. Tuan surut angawi sukertaning negara. Warura kara kunang prabawan pusira Brahmana Keling. Antian mawas-awas pusira. Yata biparaya pedak atang kira lawan sira sang nateng gel-gel pura. Sigra lemaka. Nangaken ri lampah pusira Brahmana Keling. Critayang tene mangkin. Ring jagat Gegel Pura, para yowanane risedek alila cita. Lanang istri pada asah-asih asuh. Nyihnayang bakti ring Ida Dalem, maka murdaning jagat Gelgel Pura. Sawakti sakadi ortiné. Kasup kasumung jagat Bali, ri sapamadeg Ida Dalem Waturénggong. Landuh gemah ripah loh jinawi, ten kirang sandang, ten kirang pangan. Nika mawinan Ida Dalem Waturénggong kabiséka jaya kapakisan, risantukan sedeng jaya punang jagat Gégél Bali Dwipané. Saling asah asih asuh. Pada girang saling kajitin. Anut adung masamu guyub. Nah, lan, lan, luh, luh, ajak makejang. Dini iraga malila cita. Nyaga ané madan budaya tradisi ané gelah iraga di Bali, lan, luh. Toh kéné Déwa Ratu demen atiné, yan suba maan iraga nak truna ngajak nak bajang. Duh. Cara wareg sing medaar. Bungas tan mapanganggo kéto rasané déwék. Nyalahin sadarmané, dina bakti suciné ring Widi. Sampunang mangenep-elah, sampunang maboya-boya, pasuitané patut jakukuhin. Mangda trepti sadaging jagaté. Jalan da suud-suud, ngalih ané madan seraya kanti. Pang sida iraga saling tulung tumulung. Truna-truniné. Gotong royong lantuk kukuhin. Pang macihna jagat Gélgél pura pamekas dini di Bali Dwipa. Landuh sangkaning kawicaksanan Ida Sang Prabu makatedung jagat. Sampunang mangenep-elah, sampunang maboya-boya, pasuitané patut jakukuhin. Mangda trepti sadaging jagaté, ketelan. Nah, pang kéto suba, Luh. Cedak, nénésan. Ulung lah nang iluh, né. Aduh, ampura, beli, ampura. Lain, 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 beli cek ubat tiang, dija aja beli lain cek ubat tiang. Oh, oh, bakat ané, bakat ané. Kéngkén, kéngkén, kéngkén maksud beli, kéngkén maksud beli kan di baan beli tiang ulung maglebug. Pang tawang beli nah, sakit né jit tiang, eh. Nén, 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 malu, tenang, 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 Iluh, tenang, Inang, tenang. Da nak ya pagat pedih-pedih kéto, nak buka Iluh, nak buka jani, duh, Déwa Ratu, ya pragat mamedih saja, nak lua saja. Kéto sing dadi, nak apa buin iraga bakal nabdabang yadnya buka jani, sing dadi bena pedih-pedih, yén kanti bena pedih-pedih, apa buin rikalané nanding canang, nanding banten, bisa layu dudas, bisa banten, bisa ked bunga, bisa layu ulian sebeng bena kéto. Sing dadi bena nak medih-medih kéto, takon nak malu beli. Apa té makawinan? Sangkale beli nglebang Iluh mara, to nak takonan. Men, men apa, apa, apa né ngranayang beli nglebang anaké buka tiang kadi tiang ulung? Ulian beli konsentrasin beli terbagi pang tawang Iluh. Kéngkén? Konsentrasi beli terganggu. Terbagi. Terbagi apa lagi? Ah, terbagi. Jangan-jangan ada cewek lain pasti beli ya. Ada, jangan nak berburuk sangka nak. Biar goban beli kéné. Nak sing taén sing ati beli mendua kén Iluh ko. Gitu. Nah, pokoknya jeg Iluh jeg satu-satunya dalam hidup beli. Ah, sing percaya tiang kén beli. Ya, adi sing percaya, makawin konsentrasi beli terbagi, terbagi dua, satu terbagi karena ingat bakal ngayah ke Besakih. Dadua beli teringat dengan kewajiban beli. Oh, sing ingat Iluh. Kadang status beli kelawan Iluh nu menjadi mahasiswa dini di Universitas Hindu Negeri I Gusti Bagus Sugriwa. Ingat Iluh. Ya, nunduk to sih juga jelas kan ingat beli. Tuh, makawinan iraga nak di samping pengabdian kepada masyarakat, ingat juga dengan kewajiban sebagai mahasiswa perkuliahan, mengikuti pembelajaran, mengikuti ujian, mengerjakan tugas gitu. Oh, bang sing pidan iraga kuliah S1 man gelar S2. Ada, né mara jelema lengeh nénén beli ya, kéngkén koné tamat S1 gelar S2 tadi. Iya, bisa jadi yén sampai iraga sing ngidang tamat gitu bisa MBA gelaré. Apa MBA tuh? Married by accident. Oh, koné tamat suba nganten. Ya, bisa jadi gitu. Aduh, yang nyak sih. Tuh, makawin muda. Ya. Beli Ketut, Beli Ketut, Beli Ketut. Mai, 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 malu Beli Ketut. Kéngkén Luh, kéngkén Luh, kéngkén, kéngkén. Yén dadi nyén tiang ngidih kén Beli Ketut dah jadi ngeh munyin Beli Wayan, tuh nah Beli Ketut. Oh, cara raos I Wayan tuh. Ah, ada jadi. Ada, jangan samakan semua laki-laki kayak I Wayan tuh yang penuh rayuan gombal, sepenuhnya dusta. Tuh, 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 manis di bibir tapi pahit di hati. Yén beli sing kéto Luh. Beli tetap setia, beliné memungkul cara batun buluan kapining Iluh. Apa saja nyén kéto beli. Ah, sekon, sekon bét, tuh jelo kéto. Apa krana kéto? Kadén sesai iraga nunas pepelajahan ajaran agama majeng ring Ida Sang Maha Guru sané wikan wicaksana tur mawisésa, apuspata sira Dang Hyang Nirartha. Kéngkén pamarginé, kéngkén piceket Idané. Iragané dadi manusa, lan da suud-suud malaksana ané becik. Ada né kabaos iragané satia, nganutang rasa. Koné rasa tu kabaos sundaram, estetika. Hidup ini bagaikan keindahan, mari kita nikmati berdasarkan ajaran agama. Pang sida koné raga satia ring laksana, satia ring baos, satia tekéning idep pamineh gitu nah. Nak liu kéto manis di bibir, liu munyina siu tapi laksana 0,%. Yén beli tetep setia. Ah, apa krana kéto? Pang sing ulian beli, ulian Iluh. Dadi generasi muda, apa buin lantas jani di jaman gering agung kabaos Covid-19. Lan né anggo suksmaning introspeksi diri, mulat sarira, dija luwungné jani, alih lan luwungné positive thinking kéto nang orang. Yén bo jelék, do raosang jelék, nak kanyakitin para jana jak makejang. Lan alih luwungné dija luwungné. Iraga nyidang introspeksi diri, mengisi diri. Apa? Yén bo raga mengisi diri, kéngkén suud nyemak gegaé boya-boya awak dadi nak truna. Apa buin lantas ragané demen kebut-kebutan di jalan raya. Suba kéto raga minum minuman keras. Apa buin ané nyoba madan narkoba. Masa depan itu sudah pasti hancur. Iraga dadi mahasiswa mahasiswi ini di UHN I Gusti Bagus Sugriwa, kéngkén bano ajaran agamana, sesuaikan dengan tingkah laku kita untuk menuju hari depan yang lebih baik berdasarkan sastra dan ajaran agama. Gitu nah, nah. Ini dasar-dasar dan pelajaran-pelajaran jak makejang, pang sing iju-iju raga melajahin ané joh-joh. Ragané tetep bakti pang sing ulian raga reret kawibawan Ida pinaka tedung jagat driki pinaka murdaning jagat Ida Apuspata Dalem Waturénggong. Napi malih Ida lakar nglaksanayang nglarang yadnya sané utama kabaos punika Ekadasa Ludra. Ngerti to, to? Hah, ngerti? Nah, to jin masih makrana beli, pang sing sangkana beli, sangkana titiang reret nyén kawibawan Ida Betara Dalem nyén kéto nyén beli. Nah, nah, jani nak kal ada pasamuan agung, truna-truni, werdané makejang, pang sida mapupul di Bencingah Puri, lalalan srébétan, srébétan, jalan, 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 lalalan. Sigria. saking teruna. Antian wiri mijil pusira, maka tabing wijang puri Gélgél. Sira Arya Pangalasan, Arya Petanakan Kiularan, dini ring wateking prajurit bersama yata siaga. Wijil sira. Antian karura kara yata wibawanira. Prajurit boya kita. Aja tunaning pariyatna boya kita, anyanga ri pawijilan pusira kriyata. Inggih dikapan titiang wikang Ratu, Ratu. Terus, terus. Prajurit boya kita. Ayo, tunaning yatna, enak. Yata pada jaga-jaga apan Sri Narada Topi pada yang awikanang pahoman. Namio, namio, dikapan wikang yata prajurit bersama. Rumangkana yata wateking parbating muang prajurit. Antian wijil pusira, Bhagawan taning puri Gélgél. Brahmana yata wipuhing sastra waci. Tansah apuspata pusira Dang Hyang Niranta. Antian luir kadi sira Bhagawan Wisnu maring Astini. Atur ri kahananing kahanan catur weda. Rig Weda, Sama Weda, Yajur muang Atarwa Weda. Singgih. Pasang tabi-tabi atu kriana pada rijang parana guru. Antian lamakana tan kakening cakra wibawa. Hukum, kriana pati antian asung kerta lugraha. Enak, yata pepareng, yata pada mecikana punang lungguh. Apan Sri Narana tubi paraya ngawikanang pepaheman. Namiu dikapan wikang kriana pati. Urius pupuk mahir wonten ing Paseban Agung. Irika Wijil. Pusira nateng gel-gel pura, apus patu, pusira Dalem Watu Rengo. Prabu dahating wicaksana. Prabawan pusira luir kadiang indra tumedunaning jagat raya. Iya tetan surut-surut angawi sukertaning jagat. Wibawa, prabawa, swabawan pusira sang nateng geger. Tan pecedani makruntening praja. Yatu tuhu-tuhu maka lelangit pusira. Sila Kresna kepakisan kang puspatu. Duh. Para tana mantri sedaya. Enak lumireng iki ulun dipraya lumaku. Duh, krakriana patih puinganiku. Ayu mando, ayu nunaning pariyatna. Ayu Ratu, Ratu Dalem Palungguh Ratu, wikapan wikang yata kriana patih. Pasang tabe sira nanak inganika, pakulun Hyang Maha Guru, enak pepareng, alunguh pahrunten ing pasamuan agung. Oh, oh, nanak, nanak dalem yata inganika, ontana sungkur tulugraha yata bapa nanak. Ori sampun bersama yata sayaga. Aminta warwakian sira sang nata, digri Sumatra sira rakriyana patih. Singgih. Ratu, Ratu Dalem Palungguh Ratu. Pidaging aksi Ratu semah pangubaktin titiang mangda nenten kacakra antuk prabawan Palungguh Ratu. Makadi semeng Palungguh Ratu sampun gumanti prasida medal, katangkil antuk titiang, inggihan wateking para patih makasami Ratu, napi wenten wresa adnyanan Palungguh Ratu, durus-durus mawecana Ratu. Ure usah mangkana digelis, mojar pusir sang nadeng. Duh. Paman Rakriyana Patih mangkana juga tanda mantri makabehan. Tetujon manira ning adakeng pasamuan agung sing yada len ento paman. Ngunukeng indik yadnya sane mautama, sane mapuspata eka dasa ludra. Tetujon yadnya sing ada len, pang sida paripurna sarwa prani saisin jagat dini di ada di Buana Agung. Kita masih pang sida matunggilan kelawaning Buana Alit. Sane mangah ring sastra aji wenten kabaos. Punika dasa siki sang kala ludra tedun ring jagate. Patut kasomya wateking buta budine, riastu tan ngrubeda kunang jagat, apa buin jani jagat kabrebeken katibeneng, sane kabaos gering agung, dumadak dumadik sangkaning yadnyane, sida, sida suketa jagat gelah kita paman, lan suketa para jagane. Ne sedang melah jane. Ida Hyang Maha Guru, tunasang pamargi, pawisik ring sajeroning nglarang yadnyané niki. Ratu Hyang Maha Guru, durus-durus teleng titiang pawarah-warah, mangda sida anggén titiang ngamargiang ring sajeroning yadnya mautama ekadasa ludrané puniki, Ratu. Durus mangkana antian mujar pusira Dang Hyang Nirarta. Aku. Déwa, Déwa Prabu Dalem Waturénggung. Pinaka murdaning jagat Gelgel tuah ki Déwa. Né jani Déwa bakal mapakinkin yadnya, yadnyané sing ada lén tuah. Ané kabaos ekadasa ludra nyén Déwa, tuah yadnya pinih utama 100 tiban cepok nyén Déwa. Tur maning tetujon yadnya sing ada lén tuah. Pang prasida maripurnang ikanang jagat. Ketah karaos nyomia wateking buta kala pang sida manadi déwa kéto nyén Déwa. Tur maning rikalaning I Déwa nangun yadnya, ada ané kabaos Tri Hita Karana sing pesan dadi Déwa engsap. Abesik ada kabaos parhyangan, astiti bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dadua ada kabaos pawongan, ngraketang pasuwitaran nyama braya kapining i panjak. Para patihé makejang kéto nyén Déwa, makawinan ketah ada kabaos ring sajeroning sastra, Wasudewa Kutumbakam. Makejang iraga wani ada di jagaté né tuah masemeton, kéto, kéto nyén Déwa. Tur maning mapaiketan lantas ring program pemerintah Provinsi Bali, ané kabaos Sat Kerti, nangun Sat Kerti Loka Bali melalui pembangunan terpadu semesta berencana menuju Bali era baru kéto nyén Déwa. Isin Sat Kerti sing nyén ada lén, ada kabaos Wana Kerti, Segara Kerti, Danu Kerti, Jana Kerti, Atma Kerti, kéto, kéto nyén Déwa. Makawinané jani sida lantas nunggal Atma Kerti kalawaning Wana Kertiné. Manut kadi téma PKB-né jani, tuah sida masikian manadi purna jiwa prananing Wana Kerti. Akéto nyén patut Déwa nyalanang yadnya Déwa. Riwau samangkana, antian garjita rituasna lan pusira nateng Gelgel pura. Singgih Bakulun Hyang Maha Guru. Suksma agung atur titiang majeng ring linggih Ratu, sampun prasida ngicénang titiang pawarah-warah ritatkalaning titiang pacang nangun yadnya utamané puniki. Yén kadi asapunika mangkin titiang pacang nitah parajanané panjaké makejang, Paman. Kema tamtamang panjaka, pang saja baktin yén nyanan ngaturang yadnya ditu di Parhyangan Basukihan, madasar antuk manah asih punia lan bakti, pang sing nenga-nenga nyanan ya ngayah, Paman. Lautang, lautang kéto, Paman. Oh, inggih, Ratu, Ratu Dalem, bang yang titiang naung para panjaké makasami. Dah, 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 dah. Para panjak makejang jalan. Siagayang, siagayang pirantining upakara ané bakal apa kebo madan kebo sakti. Lautang, lautang, lautang. Inggih, Ratu Hyang Maha Guru. Ngiring sareng kairing antuk bala wadua ring Gelgel Pura. Sami ayat ngaturang ayah. Nangun yadnyané utamané puniki, Masrana antuk piranti upakara, sampun, sampun sami pada sregep, Ratu. Nah, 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 kéto, kéto, lautang, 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 ajak makejang. Ratu, Ratu Dalem Palungguh Ratu, sampun gumanti prasida puniki panjak duwé makasami. Angawa sakluwiring pirantining yadnya Ratu, jagi ngiring Palungguh Ratu ka besakih. Durus, durus, Ratu. Singgih, Ratu Hyang Maha Guru, enak pepareng, yatu jumnyuking makruh wénten ing parhyangan besakih. Namiu, namiu nanah, enak yatu lumampah marwanten ing kanang besakih. Lumaris Ida jumuju koning basa. Warnana dari lampah pusir Brahmana Keling. Iya, da sampun tumiba makruh wénten ing bancingah puri Gel-gel Pura. Yai. Déwa Ratu, manut sakadi ortiné rauh ring Jawa Dwipa, dahating luwih pisan puri niki ring Gel-gel. Anut kadi sang pamimpin, taler subaktin ring panjak bersih, Déwa Ratu. Nénéné ngudiang dadi sepi litik sengada nang majelawatan yang besik. Para jana panjak Idané, né ada kéngkén mirib di Puri Gel-gel. Né paling melah, dinané jani pacal manjing ring sajeroning purian. Sigra. Aduh, kéné suba iraga di puri, puri suung makejang ka besakih ja sing ada nangé. Ya, di adi ada nak teka. Ya, nah, nah. Yang, yang. Stop, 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 stop. Oh, yén suba kepala security ngorang stop, harus berhenti, sing dadi beneh ngawag-ngawag masuk ke puri. Beneh sing nawang, masan Covid jani, masan corona, nak objek wisata puri suba matutup. Ngawag-ngawag kan beneh celapat-celapat mara puri suung, ngalih beneh kesempatan mai to. Nyén beneh, nyén beneh. Uri usah mangkana digelis mojar pusir Brahmana Gedé. Om Swastiastu. Iya, Ratu. Malah kat paricode raga. Mara dadi security kan kat ngawag raga ngomong to. Itu makawin raga dadi manusa nak sing dadi paricode kapining anak mara apa pun nak sing tawang gitu. Oh, jadi ni mau kat ngawag, mau jak bang Om Swastiastu gitu. Nah, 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 nah. Om Swastiastu. Oh. Makawin nang iraga ni nak harus koreksi diri, mulat sarira gitu. Biar wajah kriminal tapi hati orisinil. Apa gunanya wajah tampan tapi hati tidak beriman? Apa gunanya wajah cantik bagai bidadari tapi hati mengandung bakteri dan tain memeri? Kan gitu tuh. Cara ni modelnya tuh. Biar set-set pas ranting gobane tuh, wajah jelek ternyata otaknya intelek gitu. Nah, nah, nah. Tiang matakon kan jerone, jerone saking napi? Kar ngudiang mriki ke puri, nak suwung san mriki di puri. Kar ngudiang jeroe, saking napi? Ah? Inggih naweg-naweg titiang jero, jero pangayah. Titiang puniki mawit saking Désa Keling irika ring Jawa Dwipa. Mula titiang puniki rauh tangkil, diri santukan kocap riki kawéntenang kagelarang yadnya sané mautama nika té mawinan titiang mangda polih tangkil majeng ring Ida Sang Nata, dados titiang tangkil ring Ida. Yé, Déwa Ratu. Oh, pocol ngawang bena mai nah. Apa makrana kéto? Karena 3 jam yang lalu Ida Dalem beserta rombongan sudah menuju Pura Besakih. Apan ditu yadnya ané utama ané madan yadnya Ekadasa Ludra kéto. Jani terserah jani bena yén ketah san mula dot bena tangkil apa buin bena uli joh pasti serius bena bakal tangkil ni. Yén mula dot bena kar tangkil silakan, apa adané, kema ka Besakih. Oh. Atau menunggu dini di Gelgel gitu. Oh, nggih, nggih. Yén sampun kadi asapunika indik ortine, titiang pacang nyadia nyujur mrika ring parhyangan. Nah, yén suba kéto lautang, lautang, lautang. Tiang nukar ngayah masih di puri. Nah, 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 mudah, mudah. Durus, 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 mriki. Wadian, warjita rituas talan pusira Brahmana Keling. Né sedeng becik pisan Ida Dalem ada ditu di Parhyangan Basukihan. Sadinane mangke, yata ulun bipraya nyujur ikanang Basukihan. Sigra, ya. Paris Ida Sang Brahmana Keling tumuju Basukihan. Yai, né saget suba das lemah gumine jilakuna pengayah-pengayah kali jani sing bangun né. Gedé gengkul-gul nepang tawasane. Eh, eh, pengayah, pengayah. Dija né, dija né. Ya, tiang, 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 tiang. Mai tu serebetang, serebetang. Eh, timbal, timbal, lah, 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 ngayah, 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 jadi nak dia. Oh. Dingin, dingin. Ah, bro, bro, dia. Ya. Ah, wah, ya, ya. Nyoman, nyoman. Tiang, tiang, tiang. Ketut, ketut. Oke, oke, goyang balik, ada balik, nyoman, oke. Suba sanggup. Nah, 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 nah. Negak, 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 negak. Nah, pangkene mara ya kanggo. Sajan engsap né pengayah ajak makejang, mara teket dini di Parhyangan Besakih, takut san di sini udara dingin-dingin empuk. Tis ci makukup majangkut, dodododong sap, kén tugas cine jani teka mai ngayah, ngariana ngupiranti upakara. Inget ci jak makejang né. Eh, sampun, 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 sampun. Nah, makanya jani sesuai dengan tugas. Oh, yang cara pidan madan baga-baga, cara Baline, yang cara jaman jani madan staf produksi. I Wayan Gabler. Tiang, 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 tiang. Ba ingat tugasnya sebab dan cai ning hitungan jangkep sarwa ebateng caru. Eh, sampun, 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 wewalung né sami sampun jangkep. Caru uling di cenik pancasata kanti beburon ané madan mautama, kéto nak ika dasa ludrané. Nggih, mangkin kan nak taur niki nganggé kebo niki. Oh, liu to misi manjangan, misi kidang, liu to genep. Nggih, dados tiang mataken jero. Apa takonan? Ya, yén misalnya niki jeg ten polih kebo, napi dados anggiang jero? Ah, yén sing ada kebo, godel, godel tadi. Oh, godel dados. Ah, ya, menurut saya. Oh, iya, yén ten polih godel. Dan sing maan godel. Kambing, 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 kambing. Oh, iya, yén ten polih kambing. Dan sing maan kambing, angsa, angsa tadi. Iya, yén ten polih angsa. Sing maan angsa, bébék, bébék, bébék. Iya, yén ten polih bébék. Bébék. Siap, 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 siap. Yén ten polih siap. Pitik, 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 pitik. Yén ten polih pitik. Taluh, taluh, taluh. Yén ten polih taluh. Bangka, ibu. Meleak, ibu nenek anu jajan makejang, takon, mungkin sing ada kita, sing ada usaha to. Nggih, artinya nggih. Sing jelema malas to artinya. Ha. Oh, kénten, nggih, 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 nggih. Ah, ragane nyinayang baktine sebagai ucapan terima kasih kepada Sang Maha Pencipta atas karunia nah ragane nyidang idup sangkan embung orang pengendan Ida Sang Hyang Widi Wasa to cara jani to. Jeg sing taunang jeg ben mani saget mati kena virus Covid. Makanya raga tetap taat kepada prokes, jaga jarak, cuci tangan, pakai masker sebelum makan. Nggih, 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 nggih. Jadi nggih, sebelum makan lagu deh. Layah bahasa apa? Nah, ketut, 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 ketut. Nuri kayak gitu. Tiang, tiang, tiang. Ah, jadi seksi dekorasi kan bagus. Nggih, sampun siap, sami sampun siap. Lama makejang. Sami sampun siap. Umul-umul tedung. Nggih, nggih. Siap nah. Sampun. Ah, tuh, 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 tuh. Wayan Sukarya, Wayan Sukarya. Tiang, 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 tiang. Ah, cai baga ebat untuk pengayah. Oh, sampun, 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 sami siaga. Dadi ban upakara kan hitung pengayah sing sehat harus terjamin makanan empat sehat lima sempurna. Nggih, nggih, sampun, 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 sampun. Bagian seksi, seksi baga-baga sudah nggih, kéngkén? Ah, tiang, tiang, tiang. Ah, tepat waktunya. Eh, sampun, jaman sampun. Jani, da Sang Sulinggih, da beranda nak liu ja mupet nyen. Nggih. Lambat jam 7 sebenak lén nyen mendak apa, jaman. Sami, sami sampun siaga. Nah, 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 yang bukit serebetang. Lagu teng tugas teh suang-suang. Nggih, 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 nggih. Jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Nah. Jalan, kamu, kamu, nggih, nggih, pamit, pamit. Nah, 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 nggih. Kamu, kamu. Sebentar, sebentar. Ini luluh di jolako ke pengayah luluh. Weh, loh. Loh, loh, di jolako loh, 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 loh. Beli, lalu, beli, lalu, lalu. Beli, beli. Ya, Beli. Iya. Do, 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 do. Ya ngesiap-ngesiap beng kenyel beli gelur-gelur ngakin pengayah luluh jeg sakit durin jit nyi ngoyong né nak kéngkéné. Dong sajan beli nguda kipak kemu beli kimpang-kimpang cara siap sama nginjen beli wé. Ih, beli ini punya tanggung jawab yang penuh di bidang pembuatan upakara banten-banten gitu. Nyi kéngkéné pengayah luluh kéné dijo lakon ngayah né, dijo makarya upakara banten dijo. Yé, sakondén tiang nauh luluh né tiang kal matakon kén beli. Né tiang dadi pamucuk kén serati banten pang tawang beli. Apa gaé tiang jani beli? Badah iluh ya dadi, apa dana dadi pemimpin ngaé upakara tungkul mapayas gagaéna to ngaé banten sing suud mapayas misi colak-colek pepejak. Aduh, misi selfie. Iya, harus to, harus, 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 harus. Selfie adalah nyawa pang tawang beli. Ah, boja kéto, tapi kan tetap sesuaikan dengan tugas malu maro maselfie benjap. Nah, jadi kéné pejati, pejati. Ada né kabaos yadnya né nuasin yadnya. Suba nuasin yadnya, kocap pamargin yadnya né menak tirta. Ah, bo, kita kelantur ka pertama ané madana ngingsah, nancep tetaring to. Nyiba pejati siap to 300 besiap. Wah, dasan 300, 305 cek bang tiang beli pejati. Kuda, kuda 305? 305. Peh, pas né maro. Iya, yén bengaé upakara to sing adi kuang, minimal ragana harus lebih yang bena bedik nyanan dikuang pang sing kéweh ngalih sing kéto lho. Sajan to beli. Nah, yang kéto main edeng malu kecek beneh sing isin pejatinya ngawang, ngawang kéto nah. Nah, nah, kau kan, kau kan. Nah, jadi kalau kau yang nah, kau kan, kau kan, nah, pang main ini di samping beli. Nah, dija ya né. Oh, bekau kéné ping telu ping empat dija ya. Pih, Déwa Ratu pengayah. Nah. Nah, kéto, bo, kéto, kéto. Jalan jedab-daban mangaturang ayah bakti. Turunan swadarmané dadi pangayah. Darma bakti ring purané suci. Ah, lo, lo, mai lo, mai lo, mai lo. Né, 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 periksa nah malu, beli periksa, periksa malu né to. Iya, to, to, to. Timpal-timpal tiang. Né, né, canang né ulung né kéngkén né unduk é. Nggih, nggih, ampura, ampura niki. Ah, benar, benar. Coba, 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 canang, canang to ulung, to ulung, canang. Do, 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 do. Engko lo colak-colek to misi selfie canang kan di bang ulung kéné bo janang. Nah, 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 maaf, maaf, Beli, maaf, Beli. Déwa Ratu jegég pejati nyak cara ngaé. Oh, jelas, nika sampun, yén sampun tiang makenyem kan jegég banten tiangé. Né beli kang kecek né rajan malu né. Apa jangkep misi soroan né? Segaan apa lengkap misi? Sampun niki sampun jangkep samian. Ah, nah, nah, kanggo, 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 kanggo. Ah, né, né, né. Ada. Mih. Nah, nyak bo jak jeneng bocok bendik. Oh, bantennya bocok apa sih bendik? Yang penting lascar ya ikhlas. Nah. Oh, nah, nah, yang penting ikhlas. Nah, nah, do, do, do sebat, do sebat. Né, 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 ben sik né, né, kéné, bo benep sik né. Ya, taluh apa né? Wéh, lo, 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 mai, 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 mai. Né kéngkén lo né adi taluh, taluh siap bangun lo ngajin banten pejati kéngkén né unduk kekadén beli bongoren taluh bébék gitu. Yé, orén tiang beli jani nah. Ring tuni suba kudang warung kadén celepeng tiang besik-besik sing maan tiang ngalih taluh bébék. Suba habis stok pang tawang beli ya. Ih, dagang makejang suba telas stok né. Suba teka di tongos apa dana, apa pengelumbaan bébék ke di tongos memberi apa bébék ke mataluh balih. Suba kanti kelalang geliling tiang ditu di muka kandang bébék, atau bébék né konden pesu taluh, toton pecik tiang jet né banyak ja pesu taluh, sing masih nyak pesu taluh. Iya, aja nang ke, udah bébék sing kal mataluh pecik sing mana apa ya, kéngkén je ben lo pang maan taluh bébék itu titik untuk beli geraos. Aduh, beli nénén jepang harus ja taluh bébék. Eh, beli. Kéngkén. Sing maan tiang ada taluh bébék. Man? Taluh beli bang tiang anggo nah. Hah? Taluh beli ya. Tadi masih taluh cén lo, taluh cén lo. Tuh, taluh ané di jumah beli, taluh apa ja beli ngelah, yén ngelah beli taluh bébék bang tiang anggon taluh bébék beli ya, gitu. Oh. Cek negatif thinking kan beli ya. Oh, taluh bébék beli kadén nak taluh kéto kadén. Nah, jin masih magonjaan dék pang sing jelék ja sebang nak mulu isin gumi sing kéto. Ah, jani kéné, kéné lo. Apa kranana beli nganjurang ida ilo pang anggo taluh bébék? Nah, kéngkén to, Beli? Manut kadi pangandikan Ida Sang Wiku, taluh bébék to koné sebagai simbol budi satwam. Yén bong matur ring Ida Betara, Déwa Déwi, malarapan antuk sarana pejati, taluhné taluh bébék, pang iraga dadi manusa, nyak nganut ring kada budi satwam, pang ngelah koné sifat kedewaan ané madan dawiya sampat. Yén ila nganggon taluh siap to koné budi rajas tamas, indria bes keliwat. Enan iraga dadi manusa pang sing nglarang ada beliwat ngelah sifat keraksasan atau asuri sampat gitu. Utsaha talarapana kéngkén ja ban pang maan mula pastika suba maan lo betes taluh bébék lo. Nah, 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 yén kéto seksi perlengkapan né kolén tiang ijo ya maan taluh bébék pokokné pang maan taluh bébék. Nah, kéto mara kanggo nah jani kema lautang kenang ditu di balé payanyan. Di balé payanyan, semeng kalau wasén. Oh, nancep tetarik ngingsah to. Nah, nah, ya, supaya kita mesti déwék. Lautang, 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 lautang. Jalan, jalan, Mbok, jalan, Mbok. Ditu di balé payanyan né genah, Mbok. Nah, coba gampil-gampil malu bantenné. Ah, melang bin ulung canang pejati nyén. Ajang tungkul misi maselfie. Adéng-adéng, adéng-adéng. Mapayas aéng ja bana banten kan di ulung ayana. Oh, pang kéné mara kanggo. Né pangayah seksi dekorasi kéngkén suba matancep sing né. Wéh. Tiang, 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 tiang. Oh, penjor tedung lelonték suba makejang. Sampun, sampun, jero, sampun, sampun sami. Besekan. Tuni das lemah marena rai sampun pacak tiang, pun jujuk tiang penjor. Oh, nika cingaké. Cén, cén. Oh, nika, nika sami sampun. Ih, didori, didori, didori saja, didori. Nggih, nggih, nggih. Oh, tuh. Nggih, umul-umul sampun, pajeng, napi jemi, togok-togok sami nika sampun makampuh, sampun masaput mudang ngénten. Nah, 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 percaya, cang percaya. Kema-kema sing kéné jani lanjutang, ngayah ciné mébat caru jemak, jemak caru, jemak. Nggih, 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 nggih. Nah, kema lautang. Nggih, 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 tiang mangkin margi ngereh kewalén. Tuh, kéné demen ati yén bonyak pangayah saja nekeng tuas lascarya ngatur ngayah kéngkén. Kéngkén, kéngkén. Eh, Beli, Beli, Beli. Né jani tiang kan nyeretang né luh-luh pang bareng-bareng nyén magaé nah, Beli nah. Apa, apa? Pang bareng-bareng magaé. Nah, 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 gebog aja, gebog aja. Beli mébat, tiang ané gebog dini. Nah, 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 jani kejeret tiang, nah, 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 lautang pang seken laku. Mai, mai, Mbok, mai, Mbok, dini lidi laku matanding, Mbok. Nah, dini. Jo, ya koné né. Oh, nah, tinggalan nah Beli suba jegég-jegég gebogan tiang. Ah, tuh. Nang kéné mara kanggo. Oh, tolih nah, tolih, tolih Beli aéng jegég né. Né, né, tolih Beli buah né. Ih, to. Méh, jegég-jegég gebog to. Sing ada sing nganggo buah-buahan import, pang tawang Beli, semua buah-buahan lokal. Ah, apa? Buah lokal? Buah lokal semua. Oh, harus tuh buah lokal. Kan sesuai dengan anjuran pemerintah, kita cinta kepada produksi dalam negeri, harus mencintai apa dan hasil petani kita yang ada di daerah kita masing-masing. Contohnya di Bali, carane ada apel Bali. Ah, jeruk Kintamani misi masih Beli. Ah, apa gitu, Bo? Ini sentul misi masih sentul. Méh, Déwa Ratu sentul né mentel. Kéngkén, Beli sentul kan Beli, wéh. Mentel né. Nah, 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 nah. Pang kéné, Bo, Bo. Oh, né mara ya kanggo. Déwa Ratu. Nah, melapang jegég nah. Pang saja luung pajalanan. Etika, estetika, logika tetep iragana duaning madasar ben bakti marga, karma marga. Kangguang raga belog nak sing patuh manusa ngelah kebisan. Ada né nyalan jenana kélo setengah-setengah. Ijo-ijo ya nawang baca buku, nyalan nang jenana saget suba ngraosang planet Tuhan. Orang nak sing ada Betara Lokar kan, sing ada gunanya iraga ni di samping agama ni melestarikan budaya dan tradisi. Itu intinya merupakan warisan nenek moyang kita sampai sekarang, sehingga Bali kasup kasumbung keloktah ring dura negara karena budaya, tradisi, dan agama. Nah, dong apa-apa main tu ya Bali suba luung. Lebih dan kejani Bali suba luung, ngakal Bali madan Pulau Sorga, Pulau Dewata. To naké, to ulang-ulang abuk percane lén nang main nang ilang yang désa adat, désa pakraman kéto nah, nah. Kena liwat dék nyentil nyak nyén sing kena drama. Yang penting raga cang tetep nyaga budaya Bali, tradisi Bali berdasarkan ajaran agama Hindu, apa buin iraga dadi mahasiswa mahasiswi di Universitas Hindu Negeri I Gusti Bagus Sugriwa, ané pidan madan IHDN. Wah, boleh nya masih nyén lo lah timpal dodot kalau dadi guru. Ah, nu sing madan institut jani bo universitas. Oh, prodi ini bo bertambah. Nah, fakultas nih bo bertambah, kal bertambah. Tawang di UKM, aduh, nyén nawang kan ada fakultas seni dan agama, nyén sih kéto seni agama kéto. Yé, pengayah bébat caru aja né. Sajan timpal-timpal beli dija né. Yé, wéh, jero, bébat caru mai, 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 lautang, lautang, dija laku né né. Dia, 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 dia. Ah, mai, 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 dini, dini, laku, laku, caru. Mai, dini, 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 laku. Nah, dini, bo, dini, bo. Ah, né dini, bo, kebadan talent né, kéto. Oh, wewalung né dija, wewalung né siap. Siap né bakalan kiso, kiso, né, siap, kiso, siap né bakalan caru. Nah, bang itu suba. Melang tambah tektek kan nyanan lima timpal bakal tektek nyam. Nah, pang kéto suba. Oh, jani ketén caru é. Pang nawang iraga yén kangin siap putih kuda uripné, yén kelod siap biing kuda uripné, do kauh kuning kaja selem tengah apa dan siap berumun tuh. Ah, saténé masih, saténé kuda liuné, Bli? Nah, saténé apa adané kawisan do ngaé kawisan jak keténgan. Nah, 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 nah. Sewek, sewek, Cang. Uri wau samangkana di kramaning parjana. Mabuat kunang upakara. Irika pusira Brahmana Keling. Manjing bipraya atetanya lawaneng parajana. Oh, jero, jero, anak istri nawaken titiang. Benyén, ja mirip nénén, aduh, né béngor celana alis jilin tiang nénén. Wéh, wéh, da mai, da mai, da mai. Nak tiang masuci-suci dini, aduh. Tiang belet pacang mataken, aduh, tiang sing nawang apa, tiang sing nawang apa, apa, jo, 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 jo. Duh, Ratu. Nih, cek Google kéné wéh. Lantur, lantur, mbok derambang né, derambang né. Pengayah loloh né. Paling melah néné pengayah né dajan lakar takon né. Dumadak dumadé kicén pamargi. Nawang, nawang, jero, jero pengayah. Dah, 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 aduh, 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 wéh, iraga makesiapan wéh. Ada lemah buduh né, ada lemah buduh wéh. Wéh, lemah buduh wéh. Sing dadi ngoyong dini, sing dadi ngoyong dini. Ampura tiang ten nak buduh, jero tiang melet mataken, pacang tangkil ring Ida, menateng gel-gel awak. Aduh, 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 apa nangkil ring Ida Dalem kéné goban bener, aduh, boné, om pitung dina sing manus, aduh, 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 kejaba, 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 mu, kejaba, di jaba, jaba, oyongan waé, sing nyabrak sabat, sini nyam. Béh, béh, Déwa Ratu kasar pesan pengayahné. Paling melah néné pengayahné delod takon ngilit saténé. Surya melah di déwék, pang prasida tangkil majar ring Ida Dalem. Jero, jero, nawak tiang jero, jero pengayah. Aduh. Di tiang mataken. Aduh. Wéh, wéh, wéh. Nak sing dadi dini nak. Lo, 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 dang nyuci ya, dang nanding mesuci apa adané pesucian. Lo, pong nak mébat banten pada dini nak mébat caru pada dini bener sing dadi ngaduk-ngaduk mai. Awak tiang jero tiang melet mataken, tiang melet pacang tangkil ring Ida Sang Nateng Gegel, kocap iriki ring pesukihan ampura. Aduh, Ida Dalem nak sibuk sajan, do ja beno. Ocang dini dadi pengayah kéweh kar tangkil ring Ida Dalem nak sibuk sajan jadi di jaba ya, anu, amu di jaba. Naik, jaba orang di jaba ya, anu, benya yang lembaga kan banyak di perantara banyak tunas wah bico. Lemo sing dadi orin. Tuh. Aduh, kan kegodaan. Nah, lo, lo, kayak apa adané, lanturang, lanturang, kekaryané, lanturang. Itu masih mani-mani. Mau budok tuh aja, tetap nih, pengingal berangkat saté. Ah, cau belu langit, caru-caru nih. Irika mawali pusira Brahmana Keling. Bipraya tetanya lawan parajana. Pih. Nah, i déwék sing jakal kapok. Pitui ketunung paling melah jumunin matakon jani. Jero, jero. Ampura iki diolas, jero. Aduh, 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 aduh. Ih. Aduh, aduh, sampun nang dukur. Jelema nyicing singal ini, orin cepok penu sing ngugu monyi. Kéngkén kena bener ini. Ja pokokné bener sing dadi ngoyong dini pang sing leteh yadnyan Ida Sang Pratu. Aduh, jero pedalem, tiang saking joh Jawa Dwipa, melah titiang mangda polih tangkil. Aduh, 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 bé. Oh, yang Ida olas nah. Do pesan bener guru gado dini nah. Kéto yén kéné pangangon meno set-set peseranting kéné, tukar tangkil ring linggih dalem, do, aduh, lekang ati gis, jak paling melah jak di jaba oyongan wak, di jaba oyongan wak. Olas malih pisan jero tiang melet. Ada, nih, jak cangkling kan ada sana. Cangkling, cangkling, di jaba ada saja. Aduh, di jaba ada pecalang, ada nyago, ada sih. Pesan, oh, ada pesan, bang, kejeruan dia. Tuh, ajannya. Sing genah kéto tuh. Oh, nak jak mula ada kan kegodaan iraga, ada iraga mayadnya gedé kéné. Nah, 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 makejang pengayah suba pascat ingin pekarané. Ah, tiang, tiang sampun beli, tiang sampun beli. Nah, nah, yang kéto lalan-lalan tangkil ring dané gerak dia pati lalan lautang-lautang. Nah, mesti déwék, tiang beli mesti déwék beli. Nah, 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 kéto kebraseng, kebraseng. Gusti Patih, nawak titiang. Man, man, man. Kéngkén unduk bena ngayah ngawé pirantining yadnya bebantenang ébat caru masih kéngkén? Ampura, ampura titiang Gusti Patih, manut kadi pamargi rincikan indik pamargin upakara yadnya sané kamargiang bénjang, sampun puniki pascat sampun sregep sami, nika atur uningang titiang mangkin punapi malih selanturnyané. Nah, yén suba kéto lautang. Oh, jani patut gampilan jani tu, unggahang ditu di balé payadnyané banten-banten makejang kéto masih bén banten makejang pada sorohan. Inggih, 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 titiang ngiring Gusti Patih. Nah, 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 kéto, pangayah makejang, lan, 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 lan. Nah, lebak pang suba kéto perangkat suba. Matanding, lan. Linggihang, linggihang ditu di balé payadnya, nah, upakarané. Nah, pang kéto, Bo. Melang pang sing matukar macem upakaranya nani cén manggo di surya. Ri mangkana. Antian yata biparaya wacadang tangkil yata karyana patih lawan Sri Naranata. Waduh, Wijil. Wah, sing dalem watur engong. Yata bipraya agena wirasa. Maha wonten ing parhyangan Basukihan. Singgih. Ratu, Ratu Dalem Palungguh Ratu. Rahina mangkin Ratu titiang nguningayang ring kawéntenan yadnyan duwéné Ratu. Indik pirantining upakara sakeluwiring. Upakara bebantenan inggihan Ratu sadaging wewalungané sané jaga anggiang upakara sampun, sampun gumanti siaga Ratu, durus, durus macecingak Ratu. Uduh, rakriyana patih puinganika. Né jani satondén lakar ngamargiang yadnyané. Kabaos nuasin upacara. Pidi becik lan sareng nunas pamargi ring sajeroning nganut pangajaran agama majeng ring Ida Hyang Maha Guru. Singgih Ratu Hyang Maha Guru, ledang, ledang, ledang teleng titiang piceket pawarah-warah ring sajeroning pamargi nuasin karya rahinané bénjang Ratu. Waku. Nanak, nanak dalem ananak. Rikalaning I Déwa nangun yadnya madan buka jani dini madan di Besakih. Tuah matetujon ngwales kapitresnan Ida Sang Hyang Widi. Pang sing kabaos I Déwa mirat dana pasuécan Widi, nak mula patut I Déwa ngaturang yadnya. Sakéwala rikalaning I Déwa nangun yadnya, ada ané tetelu patut élingan I Déwa, ané kabaos tri mangalaning yadnya. Abesik ada kabaos Sang Yajamana ané ngetékang tur maning ngilénang upakaran I Déwané. Dadua, ada kabaos Sang Mancagra makadi linggih Ida Sang Wikupatni tukang banten Ida Déwa. Tetelu ada Sang Sedaka ané bakal muput yadnyan I Déwané pang sida paripurna berbuah kelawaning suak donya Déwa. Tur maning ritatkala ngawit I Déwa nangun yadnya, apan mungguh ring sadagingin lontar pegal mangsa. Nian nangun karya yata muang yata suwija karya wenang pusira matur piuning lawan Déwa Sangkara. Patut I Déwa matur piuning ring linggih Ida Déwa Sangkara pinaka déwaning taru, nah ta suba masih majalan nyen Déwa. Kaping apa adané utama sing jada lén, palutuk yadnya patut tuangon I Déwa sebat siku-siku rikalaning nangun yadnya. Ayu saulah-ulah suba ngawe yadnya, apa buin I Déwa rebat atukar, kacacaban kacabukin manawi ciwak parusya ambek brangti, da pesan nyen cening. Pang sing tetujon I Déwa ning ngawe ayu, sakéwala kamangguh ala nyen Déwa. Singgih Aratu Hyang Maha Guru, Yén kadi asapunika pawarah katiba ring titiang, suksma agung aturang titiang, dumadak-dumadik prasida antuk titiang madasar manahné nirmala, ngamargiang yadnyané puniki. Uri wau samangkana pusira, sang naténg gegéla agena wirasa lawan Hyang Maha Guru. Pasadia. Dadi ento, Sang Brahmana Keling Manjing, magrut teneng parhyangan Besakih. Nyén, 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 anaké buka cai dadi jeg langgana pesan anaké buka cai. Celapat, celapat ri kalaning Ida Sang Nata sedeng nureksa yadnya. Nyén cai. Inggih nawegang, nawegang jero, jero Ratu Anupatih, titiang puniki sampun nyantolin pamargin Ida ri sedek magenda wirasa. Titiang puniki boya wénten tios saking Jawa Dwipa. Meled mangdané prasida matur tangkil ring linggih Ida Dalem ritatkala nglarang yadnya. Ika nika titiang Ratu Gusti Patih. Oh, yan tuna mangkana apan Sri Naranata, Ida Dalem sedeng melah di ajeng, lautang, lautang, bena tangkil. Titiang gumanti ngiring, titiang gumanti ngiring, Gusti. Kéwala yatna, yatna puyuk kita, yatna, yatna. Singgih. Pakulun Ratu sang naténg gélgél pura sané dahat wicaksana. Aksi sembah baktin titiang mogi tan kekening sot-sot upadrawa. Ampura, ampura titiang sampun nyantolin pamargin Ratu ri sedek agenda wirasa iriki, ya Ratu. Ri wau samangkana yadi gelis bojar pusira naténg gélgél pura. Duh, pamulih kasemah temah runtining Hyang Hyang Sinembah, apaning ulun sampun asung kerta warnugraha lawaning anika. Nah, lautang matur sawiréh gelah suba arsa tekéning cai. Man, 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 man. Nyén anaké buka cai, nyén uling dija cai, apa tetujon cainé tangkil ri sedek gelah nglarang yadnya dini di Parhyangan Besakih. Lautang, lautang. Singgih nawegang titiang Aratu Dalem sané dahat baktinin titiang. Ampura rumungun menawi titiang malih jebos iwang atur nguningayang indik padéwékan titiang. Pesengan titiang boya wénten tios, titiang Brahmana Keling, mawit saking Désa Keling, irika ring Jawa Dwipa. Titiang kaputra antuk Ida Empu Kayu Manis. Pinaka lelangit titiang boya wénten tios, apuspata sira Empu Beradah. Kocap manut kadi ling ajin titiang, Iratu sareng titiang gumanti masemeton tunggil wiwitan asapunika, asapunika Ratu. Wuri wau samangkana. Katian luir geni kati weneng banyak. Kebramantian pusira. Gredek. Wong tani bongah juari puinganika. Apa, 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 apa? Kéngkén, kéngkén atur cainé buka. Dong cai masemeton kapining gelah kéto. Dija cai maninga orta? Hah? Da mapi-mapi cai sing san cai matileseng raga. Mirip masaih ké goban cainé kapining warnan gelahé dini. Maka tedung jagat ring Gélgél Pura. Kéné nah, yén basang cainé seduk kema kapranten nunas ajengan. Yén kenyel cai kema marérén, yén saget tengkiap matan cainé, kema cai malu ma apa adané pules ditu di gedongos pulesé. Da cai ngawag-ngawag ngangken semeton. Kéngkén, kema-kema, lautang-lautang, matilar-matilar, makaad cai uling dini, da ngentuk-ngentuk ritatkala gelah nangun diannya. Singgih Aratu, Aratu Dalem, ampura, ampura titiang. Sadurung Palungguh Cokor Déwa Pacang angken semeton padewekan titiang duaning titiang munut baos Aji Ida Aji Empu Kayu Manis, titiang nenten pacang mapamit Aratu, Aratu Dwagung. Antian Kroda Sira, Dalem Waturénggong. Yéh! Yah, dong mapungong pinganika kaliwat bengkung cai dadi jelema. Eh, Rakryan Patih. Enak amit yéti kiwang jana, labakane sida matilar saking Parhyangan Basukihan. Oh, inggih, oh, inggih, Bang Hyang, Bang Hyang, titiang Ratu, Ratu. Dalem Ratu Hyang Maha Guru enak kalungguh kelawan inganika. Oh, inggih, durus, durus, Ratu, malinggih, malinggih, palungguh Ratu. Bang Hyang titiang. Jaga nulung jatane puniki. Eh. Jelema anake buka cai. Dong pungah juari anake buka cai ngangken masemeton ring linggih Ida Dalem. Yen amonite set-set pasaranting ukudan cai, pungah juari cai. Meh pitung dina anake buka cai sing manus. Siu satak bone nembang sit. Pokokne jani patut cai makaad. Kengken pamutus baos Ida Dalem suba cai madingehang. Jenek, makaad cai uling dini, bena sing bakal maan ngrunguang anake buka cai, apan bena bakal nabdabang yadnya. Gusti Patih, Gusti Patih, tulung, tulung titiang. Icen titiang galah, mangda pedataken titiang. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Au, aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 Ratu Kayu. Yah, kengken, kengken, sing karasa ban cai. Alus raos bena kadi rasa ngitih cai pang kajaba pang sing cai ngleteh yadnyane jani. Jeg cara cicing anak gebuka cai. Jenek, kengken, nyak cai makaad apa sing? Singgih. Gusti Patih ampura titiang. Saking manah lascaryaning nirmala titiang meled, mangda sida nyarengin ritatkala Ida Nateng Gelgel nglarang yadnya sane mautama puniki, sane kabaos Ekadasa Ludra. Ijen titiang galah akedik manten, mangda polih titiang nyarengin Ida, duaning tunggil, tunggil wiwitan titiang sareng Ida Dalem Gusti Patih. Wantian nguntap kroda dira Rakryan Patih. Saksali. Eh, wateking prajurit pada sabha. Enak, binuncangaken kandang uang. Lamangana tan buru ada kandang pura. Sampun, Pangras. Sampun, Ratu. Ah. Untung cai keliwat arasan. Eh, eret, eret, nasi, eret. Jak entungan nasi. Ajak ka jaba, ya, ajak ka jaba. Ya, au. Aduh, au. Aduh, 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 aduh. Ampura, ampura, titiang, ampura. Ampura, titiang. Nah, ne jani cai suba ada madan di jaba pura Besakih. Jenek, da pesan cai buin ngejeruang. Yen kanti encep Sang Hyang Surya, nu cai dini tan urungan mati puya kita. Wah, prajurit prasaba. Enak. Iya, tu pemantu komani kandang pura Besakih. Ampura titiang Gusti Patih. Wantian manas tapa pasir Brahmana Keling. Cah. Kaka Sang Nateng Gegel beli, beli Dalem Waturénggong. Las lalis beli nundung titiang saking Parhyangan Besakih. Lali beli ring sastra waji. Ritatkala beli nangun yadnya agung puniki menawi beli lipia. Tetujon beli nangun yadnya Ekadasa Ludra wantah gumanti mangda sida paripurna ring sajeroning saisin jagate. Beli ngambekang kabrahmantian saha pracéda ring déwék titiang. Ampura titiang beli. Jengah érang titiangé kaliwat. Kéwala antek akeda. Sang apa kasinangga iya ya teki Brahmana Keling. Maka pertisentanan prusira. Dang Hyang Kayu Manis. Mangkana juga pertisentanan prusira. Empu Bradah. Apan sira naténg gélgél pura. Mayadnya kadasarin déning laksana sané ten becik. Mangké rengenan pamastun sira Brahmana Keling. Jata semat tan sida karya kunang yadnya makrun dening pasugihan. Kredit! Yata irika Brahmana Keling angradana. Angwijilakanikanang kawisésan. Lamakana sida asung wardana Sang Hyang Buddha Berawa. Kanang akasa. Surup sira Sang Hyang Déwangkara. Teja, teja. Surembiata wikanang terna terni. Bukir dia. Wah, keketan rirwaning tarwaking. Sakaluwirakani kanang buta budi. Iya tewus para manungalawan sira. Brahmana Keling. Opan sira maka ratuning marana. Watek kanang trimala paksa. Buta kalukat kaning durga. Iya, pada egarang larakan ikanang pucari. Angoda kekanan ikanang manusa pada sama. Angawe gering ri telenganing sariran manusa. Matemahan guru bukanan ikanang sarwa parani. Bhairawi. Wadian pumuncang. Umateri kanak pada dewi talopah teju lawan kasa. Iya. Wateking buta budi makabehan. Enak matemahan ikanang gumatap gumitip matemahan merana. Yada sumu-suming makruwet dening yada. Mangkana juga buta kala makabehan. Sumu-suming makruwet dening sariraning manusa. Lamakana sida rugina kunang yadnya makrana basukian. Samakana. Oh, matur nuwun sira Brahmana. Lamakana yata sida. Orang yata kanan kanang yadnya. Beli. Dalem watu ringong makena tenggel-gel pura. Jantos, asapunapi penadin yadnyan beli niki ring besaki basukian. Titiang mapamit beli, pacang nyujur irika genah ring bandana negara. Mamuat. Sangkaning Wadian rugena, yata kunang, yata mah, wonten ing pesantren. Dah, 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 dah. Tulung, tulung. Aduh, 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 aduh. Tulung, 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 sakit bacang tiang jero. Aduh, aduh, aduh. Walungané mati, kita mati, kita mati. Tulung, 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 tulung. Ayo, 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 ini tenang, tenang, tenang. Malu jak makejang, lan, lan, tarik napas tuh, tarik napas. Aduh, aduh, aduh. Tarik napas, tarik napas né, kéngkén, kéngkén, ya kadén jeg mabiayut ten kéné. Dadi yadnyané Déwa Ratu. Né, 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 dajana pangayah muané né kéngkén né misi nyakit basang. Aduh, aduh, sakit basang tiang, eh. Dang iteng tiang basang ider-ider, masang lamak, masang tamiang. Abang nu nyang apa, sakit basang tiang, eh. Apa ya orang melang-melang nang raos ning basang ci sakit kéto. Sakit basang tiang. Suba seken cai madaar polih semeng né tukul ngayah. Aduh, semengan sampun nunas pica, nunas téh, nunas yéyé kukuh, nunas bubuh sumsum, sami sampun. Tuh, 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 nah, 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 kéto. Bénjang kalaliang obat aja, nah, nah, tunas ring Ida Sang Biku. Ceken akon ini malu kéngkén, unduk ke dajan tukang ébat né kéngkén, tukang ébat. Aduh, lacur, lacur jero, lacur. Wewalungané ané utama, Kebo Yosmerana padem, Kebo Suci padem, ané yang taur nika punapiang niki mangkin. Suba baang ci ngamah beburuan wewalungané ané utama tuh. Sampun, sampun mavaksin COVID-19 pada nika. Wéh, tuh, Ratu né apa kadén ngranang né, nantos malu kenakon né delon né. Né, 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 pangayah delon né kéngkén né. Apa kéngkén? Aduh, aduh, aduh. Niki napi tiang seksi dekorasi. Jeg sami punika penyor ané jujuk tiang dibi. Oh, lamak. Napi ja sakeluiran ané malakar ban busung, ban nambu, ban ron nika. Jeg tiba-tiba layu tuh tur maning. Aduh, jeg tuni wénten angin pada nglinus nika. Jeg lah ungkat penyor tiang, punapiang niki. Déwa Ratu sajan, sing ja penyor dogénan lelonték makejang. Do, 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 do. Ipunyan kayu kering layu tutus sing adi rasa kena apa adana samber petir asana. Nah, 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 nah. Kok ampun punapiang niki mangkin? Nah, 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 benyap kepisanan matur inane Gusti Patih niki ketakon lolo delone kéngkén, kéngkén, lolo kéngkén, kéngkén, Aduh, beli, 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 kéngkén, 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 beli. Kéngkén, kéngkén, gelak, mara gelak. Tuni, mara tuni ciline jegég cara tiang fresh cantik jani jeg suba keribut. Cara jeneng beline beli. Mén, melang, melang, gelak malu ling, mara ngraos. Nah, jangan ngeling masing jematan pesuyané bungut pesuyané. Apa-apa cili kéto, cili ya. Mara tuni jegég cara tiang jani jeg cara jeneng beli suba keribut beli. Méh, misi jeneng beli keribut. Nah, nah, nah. Pang malu kéto dan banyak kalau uningang masih né kalau nakoning né dajan, pangayah lo dajan, kéngkén, kéngkén né, laut, laut, laut. Tiang taler, tiang taler. Wau tuni tiang numbas taluh, numbas nyuh jani sampun berek nika beli. Sampun napiang tiang mangkin ten dados anggén nika. Nyuh berek, taluh berek. Samian berek. Onyan berek taluh. Taluh samian berek. Méh, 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 taluh, taluh beli engké ya. Nu itilahné apa berek né, nah. Coba cek malu beli, coba cek malu beli. Aduh, aduh, nah, nah, nah. Aduh, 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 aduh. Nyang, nyang masih ati yén ke taluh beli ya, nah, berek né. Nah, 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 kéné, kéné, jak makejang. Tan pasamandana yén kéngkén kadén unuké. Cek melén rem-rem. Jani dini jagat di Basukihan, do, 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 do. Sing kena ban orang apa? Lalalan Ida dané, dané Rakriana Patih. Atur uningayang majeng ring dané Rakriana Patih. Nggih, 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 nggih. Ngiring, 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 ngiring. Uri mangkana antian mawas-awas yata sira kering Rakriana Patih. Uri kahanani kanang yatya. Gusti Patih, Gusti Patih nawegang titiang tangkil renane mangkin ngatur nguningayang. Puniki titiang pinaka saksi lan bukti sahananing upakara menawi Gusti sampun uning indik kawéntenan pakeliap jagat iriki ring Basukihan. Dong mangkin sami upakarane berek. Beburon wewalungane utama sami mati nika kepenyor beberek ngantos kepunyan kayu punika layu Gusti Patih punapiang, punapiang mangkin niki. Nah, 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 nah. Para pangayah ajak makejang. Bena suba nawang kéngkén siptan yadnyane. Mirip sipta tan sida kadi rasa yadnya sakéwala. Paling melah makadi linggih Ida Sang Pandita pinaka Bhagawantan Puri, jalan-jalan Ida tangkilin. Nah, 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 nah. Kemo, kemo, kemo malu. Bena masandeken ajak makejang. Inggih, inggih, titiang ngiring. Nah, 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 nah. Inggih, titiang pamit, titiang pamit, titiang sairing Ratu Gusti Patih. Ah, la, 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 patut ada né benain-benain lan ganti-ganti rohna taluhna ganti lah. Ri mangkana antiana tangkil pusira karyana patih lawan sira Hyang Budiwara. Singgih. Aratu, Aratu, Parana Guru Palungguh Iratu. Menawi Palungguh Iratu sampun uning ring kawéntenan yadnyané sakadi puniki. Punapiang, punapiang mangkin Aratu, Aratu Prana. Ri mangkana antian mujarpa sira Dang Hyang Nirarta. Nanak, karyana patih puya kita. Antian sira Rama ya bapa wus maweruh ri kahanan ikanang yadnya. Apan yata ana singsal ri sada anglaraken ikanang yadnya. Sakéwala bapa suba masih matur ring linggih Ida Dalem, pang sida ja Ida nunas ica ditu di kahyangan Besakih. Né jani jalan Ida, Ida tangkilin, pang sida nepasin akéngkén bakal pajalan yadnyané. Inggih titiang mas déwék, mas déwék titiang saini karatu. Coritanen, riwus pusira nateng gegel. Nangun tapa yoga semadi mahrun tening Padma Tiga, mahrun tening Parhyangan Besakih. Antian manas tapa, manas tapa pusira. Singgih. Ratu, Ratu Dalem Palungguh Ratu. Pidaging mamitang lugra titiang. Matur ring linggih Palungguh Ratu. Riantukan sakadi puniki kawéntenan yadnyan duéné. Kadi rasa i panjak sané ngayah sampun kageringan makasami. Sakeluwiring sarwa prani pinaka pirantining yadnya taler ngemangguhin tan rahayu gering sami arat. Kadi rasa grubug jagat. Punapiang, punapiang raris mangkin Ratu. Ri wau kara nglawan sira sang nateng gegel. Antian mojar lawan sira Rakriana Patih. Udah. Rakriana Patih puinganika setepung pinarida tan ana singsal kadi saturaning anika, Paman. Adané unduk rukina kunang yadnyan gelahé. Sing ja ada léné ngranang Paman. Disuban polih pawisik majeng ring Ida Sang Hyang Tri Purusa iriki ring Parhyangan Besakih. Sing ja ada nyén ngawinang mula sangkaning laksanan gelahé duké nguni. Suba nunung Sang Brahmana keling mawit saking Jawa Dwipa, mula tuah gumanti tunggil wiwitan gelah, mula tuah semeton gelah kanyenta Paman. Tan sida gelah ngamong budi. Sawiréh tan sida mulat carira ring sajeroning nglarang yadnya. Matemahan kabrahmantian gelah Paman. Nah, né mapan suba lantasang pragat inggian yadnyané makejang suba ngemasin berek. Paling melah lan Ida Hyang Maha Guru tunasang pamargi buka among kén lakar yadnyané mamargi. Singgih Ratu Hyang Maha Guru, durus-durus teleng titiang piceket, mangda antar antuk titiang nglanturang sadaging yadnyané. Durus-durus Ratu. Ri mangkana antian mujar pusira Dang Hyang Nirarta. Udia. Déwa, Déwa Prabu Murdaning Jagat Bali, Déwa. Mirib i Déwa sing éling, sing inget kéngkén pabesen bapané né pidan. Risada kala i Déwa nangun yadnya, sapatutné i Déwa mulat sarira, Déwa. Ayo, cumacad ri sesamanta jana apanikang jana tan ana cedana ring paraja kadén kéto. Ni pinaka gegodan i Déwané mayadnya, geng yasa geng goda kéto anaké ngraosan nyén Déwa. Sakéwala bapa sing bakat melihkan ukudan i Déwané. Apan risada kala nangun yadnya, nak mula sing lempas kapiningané kabaos kegodan itu. Né jani paling melah i Déwa, pendak, Ida Brahmana Keling kema ka Pandana Negara. Tur maning tunas icén pang sida ja Ida nyarengin muput yadnyan i déwané pang sida mamargi antar. Kéto, kéto nyén Déwa. Ori wau samangkana, iya wara-wara wakian pusira Mang Maha Guru. Antian garjita. Rituasalan pusira Dalem Waturénga. Silih Aratu Hyang Maha Guru, suksma agung aturang titiang, risampun miceketin ring sajeroning singsal pamargin titiang duking nguni. Wantah patut pisan kadi wecanané, yan ten gumanti Ida Sang Brahmana Keling pacang ngwaliang inggihan sida mawali jati mula ikanang yadnya tan prasida pacang mawali. Sadina mangkin titiang pacang ngutus Rakryan Patih mangdané sida mendak-mendak Ida Sang Brahmana Keling ada ditu di Bandana Negara. Nah, kéto-kéto nyén Paman lautang-lautang. Oh, inggih panggiang titiang Ratu Pakusara. Jaga mendak Ida Brahmana Keling. Durus, durus Palungguh Ratu Melinggih. Oh, watek ing wirayuda apa ya kita? Enak, tur uli lampah pusira karo bedeg jumbuh-jumbuhaning Bandana Negara. Oh, inggih, di kapan wikang titiang ngiring pamargin Palungguh Gusti. Sigiriya. Antian lumampah pusira marikanang Bandana Negara. Sira. Urung asat pebalangan diantuk parapta marikanang Bandana Negara. Mati. Singgih Ratu, Ratu Sang Maraga Brahmana Buddha, Palungguh Ratu. Pidaging ampurayang, ampurayang titiang Ratu. Titiang nunas pangampura, riantukan titiang purun prasangga ring linggih Ratu. Uri awu samangkana, iya temojar lawan sira Rakryan Patih. Kéngkén, kéngkén, kéngkén to Paman, kéngkén. Ngidih pelih kéto, peh, bes pongah juari Paman. Ingatkin tekéning laksanan Pamané dugas pidan. Nunung jelék tekéning cicing berung ben Paman. Ngebungsang-bangsing, ngebayang-bayang padéwékan titiangé. Kéwala di benang jani aluh pesan Paman ngidih pelih. Sangkala sekondén Paman malaksana, melah malu minehen, rasa wangon, pang sing ulah-ulah majalan. Mara anaké masaput suba kadén dingin. Mara anaké kedék suba kadén Paman demen. Huh, kéné nah. Yén tiang sing ja nyangetang laksanan Paman siwéréh, Paman sing prasida mulat sarira, tuah ja Paman maraga pangabih. Kéwala, tetujon Paman jani mai tangkil ka Bandana Negara. Men, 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 apa adané sarat lakar uningayang? Lautang, lautang. Sih, Ratu, Ratu Sang Maraga Brahmana Buddha, Palungguh Ratu. Kawéntenan titiang tangkil iriki ring ajeng Palungguh Ratu boya wénten tios wantah munut makadi baos Ida Palungguh Dalem. Sadinané mangké, Palungguh Ratu katunas mangda prasida Ratu mawali mrika ka Kahyangan Besakih, tur maning mangda prasida Palungguh Ratu nyarengin muput yadnyan Ida ring Besakih. Wadian garjita rituas nalan pusira Brahmana Keling. Kéngkén, kéngkén to, Paman. Ida Dalem naté nggégél sampun éling ring raga. Ngangken semeton buka déwékan tiangé niki to. Nah, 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 nah. Nak mula né alih tiang. Mangda Ida prasida éling ring raga, pang ten ngelah ané madan kekuasaan, engsap tekén nyamané di betén, ngelah ané madan tegak wewenang, ngulah lumaku, ngulah nglaksanayang, kondén ané madan ngelah supéksa, ngelah ané madan wiwéka, kéto nyén Paman. Tetujon tiang mula mai ka Bali Dwipa, mula pacang tumut rikalaning Ida Dalem nglarang yadnya. Duh Paman sangsaya, mula né ané tetujon titiang. Lautang, sadinané mangkin, tangkil, aturining ayang, majeng ring Ida Lalem. Ia deteki Brahmana Keling misadia tumut rikanang yadnya. Siu! Oh, Ratu Hyang Sekadian, sapunika bagiang titiang Ratu nglungsur mapamit. Jaga uningayang titiang kawéntenan Palungguh Ratu. Wah, prajurit prasama énak nuturi lampah prasida ka Riana Patih. Jebujuganing kahyangan Besakih. Oh, saya mawiyas. Beli, Dalem Waturénggong antékakena sira Brahmana Keling, yatabipraya, yumujuging haning parhyangan Besakih. Sigra, ya. Lumaris sira. Déwa Ratu, né sajan alas kering. Kénkén ja cara sing taén kena toya. Luir kadi kasamber petik. Sahananing upakara kejang berek layu. Niki maka cihna sang yajamana ten madasar dening manah welas carya. Kaliput dening manah weci wak parusia ambek brantia. Beli, beli Dalem Waturénggong sampunang beli sangsaya. Titiang misadia ngawaliang sida mawali jati mula ikanang wana parwata, mangkana juga kunang upakara. Ya tejata semat. Opan weruh ring sastra kadigjayan. Angalepasang jiwa. Lawakan sida mawali jati mula. Jaya. Wanti andi antu. Mawali atekanan kanang buta kala prasama. Oh, buta buti. Sakeluwih kanang tribala paksa yatabipraya kasomyate sira Brahmana Keling. Eh, buta buti makabehan. Ayu ngrabda marikanang yadnya. Pamuliha, pamuliha kita ngungsi awanta suang-suang. Iya, iya, tiki ngulun. Brahmana Buddha tumut rikanang yadnya, mijil saking mutering jagat. Yata kasumaya wateking buta buti sedaya. Lamakane sida mawali jati mula kunang wana parwata, mangkana juga kunang yadnya. Jata sebat, sida paripurna. Wah, sarya yata bawas sira Dalem Waturénggong. Lawan kawisésan pun sira Brahmana Keling. Aduh, déwa, déwa Brahmana Keling. Ngono, ngono. Pramangkin, pramangkin beli éling ring padéwékan titiang. Uduh, Yayi, Yayi Brahmana Keling puinganika. Adi, ampurayang anaké buka beli. Suba pracodé kapining I Déwa mapraganing Brahmana Buddha. Tuhu-tuhu yata tunggil wiwitaning anika Yayi Brahmana Keling. Dura sasat yata Sang Hyang Buddha tumedenaning jagat raya, dahating mawisesa yata sida, sida mawali jati mula kunang yadnyane. Uri wau samangkana, antian digelis mau batur sira Brahmana Keling. Cik! Singgih Ratu Sang Aluwih, murbeng jagat Bali Dwipa. Ayu silih asih. Ikang yadnya né utama. Dasar nirmala ring kayun. Purna jiwa lan jagat ida. Singgih beli, beli makena tenggel-gel pura. Boya ja titiang purun ring linggih beri maka tedung jagat. Gumanti titiang wantah ngéling ragan beliné mangda supéksa. Sida mulat sarira, pang ten nirdon beli kaucap Sang Pararatu dahating wicaksana, ritatkala beli nglarang yadnya kadulurin antuk kabrahmantian. Wantah gumanti né titiang bakti ring linggih beliné. Taler madasar antuk kayuning nirmala. Boya ké yadnya ékadasa ludra puniki matetujon marisuda kunang jagat sadaging sané kabaos sat kertih punika. Patut malarapan beli ngaturang yadnya. Ngaturang suksmaning manah majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, majeng ring Ida Sang Sangkaning Paranumadi, mangda sida taler paripurna ring sajeroning pawongan, taler paripurna ring sajeroning palemahan. Riastu buana agung, buana alit sida matunggilan, riastu jagat Baliné, jagat dita ya ca iti dharma. Asapunika, asapunika beli. Uri awu samangkana, antian garjita rita wastalan pun sira dalem wenturena. Duh, Yayi Brahmana Keling puinganika. Apan dahating mautama yata gegelarnia, mangké ulun yata anugraha gelar abhiséka puasira Brahmana Sida Karya, Dalem Sida Karya. Samangkana. Ya. Uri wau mangkana antian mujar pusira Dang Hyang Nirarta. Udia, Déwa, Déwa Prabu, asapunika taler Sang Maraga Brahmana Sida Karya Brahmana Keling. Antian manubagya anaké buka bapa ngeton patemon i déwané. Suba né jani sida wangan i déwané inget éling kapining pasemetonan. Makawinan mawanti-wanti anaké buka bapa ngraosang. Rikalaning nangun yadnya, pira saktining wang sinunggal. Apa buin i déwa nangun yadnya gedé buka jani sing idang bakal muputang kapadidian nyen déwa. Né pinaka cihna, apan sira Dang Hyang Nirarta nglarang dikanang Siwa paksa, gegelaran Siwa mula bapa ané nglarang. Sira Brahmana Keling nglarang kanang Buddha Tatwa, manunggal Siwa kelawan Buddha jani di jagat Bali cening. Ruwané kena tunu suara Buddha ring apan kena parwana semangkang dinantua kelawan Siwa Tatwa tunggal, bhinneka tan ana dharma mangrwa. Antian sida karya kahanan ikanang yadnya cening. Uri awu samangkana dia gelis, yata abisama lawan kunang parajana. Udah. Parajana panjak gelah di sajebag jagat Bali purina. Mangké rengenan bisamaning ulun. Ritatkalané ngelar kunang yadnya, kapuput lawan Brahmana Siwa, wenang tumut puasira Brahmana Buddha. Mangkana juga, aminta panugrahan maha wéntening parhyangan mutering jagat, marupa tirta panyida karya. Mangkana juga catur bija muang panca taru sida karya. Nanging yan tan hana pandita Buddha, tan hana brahmana Buddha, wenang pua kita nglarakena kunang sesolahan wali, yata malarapan dening Sang Tiga Sakti. Ing ulun, maka kasatria murbeng jagat Gelgel Pura angwasa kunang Bali Prina. Mangkana juga ri sajeroning sesolahan topeng wali wenang anglakuni pua sira Pandita Siwa, yata Dang Hyang Dwijendra. Yata kaping untat wenang kita anglakuni pua sira Dalem Sidakarya. Samakadi. Ya. Tatwanikanang carita Purana Tatwa Brahmana Keling. Wriastu sida paripurna kunang yadnya aeka dasa lutra. Katatuan Purana Tatwa Brahmana Keling. Om sida sampurna ya namah swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. Hadirin yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama wrekasadana pagelaran Sendratari Brahmana Keling persembahan Universitas Hindu Negeri I Gusti Bagus Sugriwa. Kami ucapkan terima kasih. Akhir kata, acara kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Selamat malam.